Dios. ¿Incendiando aquí una maceta para hacer una hoguera? No quema la maceta. No, pero hay que poner base. Hay que liarla en un papel y fumársela. A mí no me quedan ya más papeles. Claro, tío, los No sabe la petardos. Alberta ya. Alberta. Berta, eres un poquito... ¡Berta! La mano de Frida me las tiró. Es verdad, una cosa, antes de nada. Oh. A mí me llaman Lucía o Magdalena. La Magda, la Berta. Él me llama Lucía, o sea, me llamo Lucía y Alberta. La Magda Lucía. Pero os lo ha puesto el nombre, os ha bautizado, vale. Yo soy Mari Carmen, gracias. Marica, para los amigos. Guay. ¿Cómo la metías tierra, tío? ¿Estás en la playa? Hola, Vete. Yo me llamo Lucía. Es que no sé qué es peor, marica o mami. Mira, tío, No sé qué es peor. Es mi abuela con el huerto, ya. Sí, esto lo hacía mi yaya también. No se ve nada, un poquito de fuego por ahí. Esto es las hierbajas esas para que prenda, caña y tal. Claro, el Aquí abajo. Ahora coges un palo y No, te no. lo haces así. No, esto. Con la piedra, así, paf, paf. ¿Sabes que el humo se Se va? tiene que, no, se tienen que hacer 4 esquinitas. 4 esquinitas, Hay que pasar experto. Eso, Al principio olerá mal, pero luego olerá a hierba ya. olerá Vamos a hierro. colocar. Y esa bolsa va a prender. Claro. Hoy Pero se es despierta y tóxico, se- Pero tío. es plástico. Suda, que esto parece un matorral. Que el plástico es tóxico. Nos va a intoxicar. Huele aquí. mal. ¿Tú crees que me quieres intoxicar? No quieren en droga. Suda, que se está viendo para mí, tío. Suda. Nos quieren drogar los del quieren Canrul. ¿Qué drogar, pasa? Si no he tío. huerto eso, ¿o qué? No, no te canrul, Es de Canrul, ¿no? Si funciona bien, si no, intento fallido y ya está, adiós fuego. Sí, pero nos Mira, intoxicamos. Apartaros un poquito. Sí, porque, Bueno. macho. Nos vamos en droga. Pues la Berta se ve que se ha apropiado de mí. Somos como supervivientes. ¡Echad a fuego! Los pescados, los pescados. Es verdad, vamos a pescar sardinitas. ¿Lo has pescado? También un ticket de autobús. Hostia, ¿de dónde has sacado? Nada, poder volver, El ticket del tren. El mío se ha perdido por ahí. Los nuestros ya están quemados desde hace rato. Pues hola. Ya no hay, ya está. Huele a hierbecica ya, ¿eh? A jugar, ¿no? Bueno, pero esto poco a poco va aprendiendo, ¿sabes? Pues mira, mira, mira cómo prende. Había puesto H. ¡Ole! ¡Lo hemos conseguido! No se ve nada, tío. Qué tristeza. Hombre, esto se está llenando. Despide el vídeo, Monchi Lucía Magdalena. Voy a brindar